Tiar mo, bari yo chipang. Lang ma, anta pulo manju amrai phone te. Do dam dari cha nangli ta, alabo ba sang chom sina. Ni se so la, sang a. Ne to dapan da hor jun long, chip chila ne konat si lo kelong nangpo armul ho. Nin de armul ta non si hem pen vang la to dapan ta rong chon chip ke nang ta. Tu ve tu ke de, hor kejun, ong kejun, ong mari piso, tap long dam ra la teka. Ata yo de, kejun ka tung ni lo. Ne phone ma koni vang katam lo, ong ne piso tam lo ta. Oi, ti la puli ji, ti nang ta, hor jun ji ta ta bale, armu. Het nang ta nang pu ikre mo, man tang de le. Human ke human lo sita, armu non long ke ibong bak churi dam nang bo. Koni ke, andun de lo ko, non si ne piso tam lo, le lo. Kali se lesa nang ke vang lo ne ke. La puli ti armu. Nang raji kelang pata lo yon le. Nang puli lo ke armu nang ke. Nang pu meme alam si, nang ningje re ke, nang ke. Hor kejun ong si ne bang chungkreng lap lo ti armu. Lasi neli ke bari chipan thu rong bo pulo ti armu. Bari panji bete pisi hor churam rong helang mati armu. Bari pan rong mati. Ai armu, grom sip sip si ka grom meji ma pulo ti armu. Ai armu, sonse hor jum phana ka grom me ikpo ma armu. Lake grom thurong pa armu lake. Ai armu, ibu bake hami ma pulo ti armu. Tirpo na la tami ka? Ne po panang damji pu ko. Dako, ne long nang tha, ne po panang damji pu. Oi to, ne nang sunang de. Oi to, sana. Da. Pu lake nang puluk re ho. Tera ko. O po, ne pai pu bang ho. Oi to, bang po dam mo. Dam, bomo kali, ne pai ning chilo. Athina ti mako, ne tai but chok chelo bang ai po. Bang ai po kali nang dun phino tang ho. Oi dada, dam mo bang po. Ko, nang pisong hang ku damang bo itum ta. Ai ko thalang bo mo, chingki slang bo mo. Ai ko damang bo nang pisong ning chilo le, nang pisong ke miu e ko. Kalang ke kalang, dam de armu dama.